akan hidupku begini. Kuabaikan kasih setiamu, hidup dalam dosa penuh nista. Kali ini Tuhan, ku mau iring Tuhan, memikul haganup halak. Tata ibadahta minggu sadari on, ai ma ibuat model liturgi A. Tarpuji ma Tuhan Naibata, Anak pakon Tonduy Napansing, na totap mangkaholongi kuriaNi. Ibadah sadari on, Minggu tolu dob Trinitatis. Topik, mambahen na madear hubani ganup halak. Tema kegiatan GKPS tahun 2022, hasadaon pakon panginangion na marbuah. Ibuat hubani Kolose 1 ayat 10. Subtema, mangarahkon kuria marsitungkolan pakon marsipatoguhan ampa marsipardiateian mandompakkon partolon na goluh. Ase pasisir hita ma uhurta, mulai hita ma ibadahta ibagas na martarima kasih pakon malas ni uhur laho mamuji Tuhan. Ibere hanami panorang saat teduh. Amen. Jongjong ma kuria. Mandoding hita Haleluya nomor 203, bait 1 pakon bait paduahon. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Haganupan nasiam margondithon toruh ni uhur samah nasiam, ai imbang Naibata do sigijang uhur, tapi ibere do idop ni uhur bani na toruh maruhur. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pardear layak na tarsulur, martumpu do nuan hanami ijon manombah Ham humbani gok ni uhurnami. Parayak Ham ma hanami, ase totap haporsayaonnami janah margogoh hanami mangabakkon pangabak na madear, songon na pinindoMu hubennami. Parrot Ham ma hanami ronsi ujung ni goluhnami, marhitei AnakMu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ganup na jenges ibahen Tuhan Naibata hubanta, dear layakni do na pagoluhkon hita be. Mandoding hita Haleluya nomor 201, bait 1, 2, 5 pakon 6. Puji tongtong Jahowa tongon, madear gabe parholong atei sandok nami. Pardear gabe parholong atei. Ingat tongtong ale ponuihon, ganup na jenges ibahen Tuhan Naibata. Dear layakni do na pagoluhkon Ham. Sombah hujur Jahowa botul, marhormaton ma hita bai Tuhan Naibata. Sai rap marsombah ma bai Tuhan Naibata. Sai bujur be mandoding ale, mamuji-muji Tuhanta Naibata i surga i. Pardear gabe na markuria i. Tangihon hita ma titah Naibata na 10 in. Na parlobei, Ahu do Jahowa Naibatamu, nini Naibatanta, lang malo ho marnaibata na legan sobali Ahu. Paduahon, lang malo gaunonmu anjaha lang malo usihanmu barang aha i nagori atas pakon na i tanoh on, age na ibagas bah pakon na i toruh ni tanoh, anggo na gabe sisombahon barang sibalosan. Patoluhon, lang malo sobuton goru ni Naibata anggo lang tiba jujurni, ai hona uhumni do magira sagala na marhampungkon goranni. Paopatkon, ingat ma manrobuhon ari Minggu in. Ibagas na onom ari ma horjahon sagala horjamu, tapi anggo ari papituhon in, ari parsonanan ni Jahowa Naibatamu do in. Lang malo ho marhorja ibagas na sadari in, barang anakmu pe barang borumu, barang na rongkon ho dalahi, barang rongkon ho daboru, age pinahanmu pe, age suhuta na legan na roh hu hutamu. Ai ibagas onom arian do itompa Naibata langit pakon tanoh, pakon laut ampa haganup isini. Dob ai marsaran do Ia bani ari papituhon in. Halani ai do ase ipasu-pasu Naibata Jahowa ari parsarananni ai anjaha irobuhon. Palimahon, maningon pasangaponmu do natorasmu, ase martuah ho anjaha dokah ho manggoluh bani tanoh na binerehon Naibata hubam. Paonomhon, ulang ho mamunuh. Papituhon, ulang ho marbangkis. Paoluhkon, ulang ho manangko. Pasiahkon, ulang ho ra manaksihon hata na so tongon marimbang hasoman jolma. Pasapuluhkon, lang malo uruhuranmu rumah ni hasomanmu, lang malo uruhuranmu urang rumah ni hasomanmu, barang na rongkon sidalahi, barang na rongkon sidaboru, barang lombuni, barang hudani, barang aha pe arta ni hasoman. Sonon do hata Naibata pasal titah na 10 in. Ahu do Jahowa Naibatamu pargogoh na so tarimbang, anjaha parringis, nini Naibatanta. Sai baloskonku do dosa ni bapani hubani ginomparni, ro sisundut patoluhon, ro sisundut paopatkon, ginompar ni sagala na marsogam ni uhur bangku. Tapi holong do uhurhu bani na marribu-ribu, sagala na marholong ni atei bangku, na so manlanggar titahkin, riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, pargogohi Ham ma ahu mangkorjahon titahmu ai. Amen. Jesus haposanku, hasomani ahu, Ham ma hasomanku bai pardalananku. Mandoding hita use Haleluya nomor 339, bait 1, 2 pakon 3, bani bait patoluhon, jongjong ma kuria. ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na i nagori atas, parodop ni uhur mangidah hanami. Na roh do hanami jolma pardosa on hu lobeimu, mansopotkon dosa nami na buei in. Hotop do hiranan hasoman mangarapkon pambahenan na madear hubennami. Gati homa do hanami lang parduli hubani hasoman, janah gati hanami hurang sirsir manjalo pardearan hubani hasoman. Habasaron, halayakon pakon lumbang ni uhur, gati lang jumpah bennami. Hurang sirsir mangarusi pingkiran ni hasoman, parsahap pakon pambahenan nami gati roh pangires ni hasoman. Gati lang na madear ibahen hanami balos ni na lang madear na binahen ni hasoman dompak hanami. Hurang do hanami manonggohon hasoman nami. Hurang ringgas do hanami mangapohi halak na ibagas pusok ni uhur, patoguhkon halak na ibagas hagalekon pakon pandolian. Sonai age padan nami dompak Ham, gati do lang isuhuni hanami. Halani ai ma ase roh hanami mansopotkon dosa nami. Maidop ma uhurmu, sasap Ham ma dosa nami in. Pargogohi janah ajari Ham ma hanami mandalankon hatamu ibagas goluh nami. Ipangindo hanami on hu Bamu, ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus, Tuhan janah Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha porsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan dosa. Anggo marparlahou hita ibagas haliaron, songon Ia ibagas na lihar in, saor do hita samah hita, anjaha ipaborsih daroh ni Jesus Anakni in do hita humbani sagala dosa. Ibagas holong ni Naibata domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata ibabo. Malas uhurhu, mega uhurhu, laho pasangapkon Tuhan bai goluhkon. Mandoding hita use Haleluya nomor 299, bait 1 pakon 2. Ase maluah tonduyhu tongtong, domma isasap Tuhanku dosangku, ase manggoluh tonduyhu tongtong. Malas uhurhu, mega uhurhu, laho pasangapkon Tuhan bai goluhkon. Naibata pe iholongi ateini, hita pe patut manholongkon. Domma ipilih Tuhanta age hita, laho manaksihon holongni tongtong. Domma isuruh Tuhanta age hita, laho mangkatahon holongni tongtong. Laho ma hita, sirsir ma hita, mangambilankon Tuhan parholong in, ase maluah homa hasomanta, gabe manggoluh bai Tuhanta in. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Psalmen 66 ayat 1 das hubani 9. Bani pambobai koor sada psalmen, sada doding. Marolop-olop ma bani Naibata nasiam haganup tanoh on. Dodingkon nasiam ma hamuliaon ni goranni, sombahkon nasiam ma bani puji-pujion na marmulia. Hatahon nasiam ma bani Naibata, banggal ni in sagala horjamu, pangkorhon ni timbulan in hagogohonmu. Ningon do marsombah hubamu sagala musuhmu. Ganup tanoh on marsombah do hubamu, sai dodingkononni do ham, dodingkononni do goranmu. Roh anjaha tonggor nasiam ma pambahenan ni Naibata, gok kuasa pambahenanni dompak anak ni jolma. Ipaubah do laut gabe na horah, mardalan nahei sidea mandipari bah mardalan. Ijai marmalas ni uhur do hita marhiteihonsi. Na manrajai tongtong marhitei gok hagogohonni, na mangkawahkon sagala bangsa marhitei panonggorni, ase ulang mangenjeng halak panggiori. Puji ma ale sagala bangsa Naibata ni, pabogihon nasiam ma puji-pujion bani. Ia na mambahen hosah manggoluh, anjaha seng ilopas nahei nami tartolsu. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata anjaha na marimbagaskonsi. Haleluya nomor 407, bait 1 pakon 2. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na itubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria Parsada Na Pansing in, parsaoran sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon hagoluhan ni sadokah ni dokahni. Amin. Jolo ma Jesus, ulang Ham pandur, ase tabun marbuah na ramos. Mandoding hita Haleluya nomor 446, bait 1 pakon 2, bait 1 pita kantoria, bait 2 riap hita ganupan. Marpangarapan bani goluh in, nai do bani horja na marsiurupan, ulang dong na marsidalian ijin. Tuhanta do na gabe hayu anggur, na tinggi do hita on hajojor. Jolo ma Jesus, ulang Ham pandur, ase tabun marbuah na ramos. Salom ma banta haganupan, bapa, inang, sonai anggo na maposo, hinaholongan ni Tuhanta. Paima ibasahon hanami na songon penegasan ni warta jemaat banta bani ari sadari on. Porlu ipatugahkan nami bahwa bani kebaktianta sadari on, riap do hita pakon panitia inventaris resort, ai ma Resort Cililitan. Halani adong na sihol sipatugahon ni sidea hubanta, domu hujai, ase iontang hanami ma nasiam, panitia inventaris resort, ase roh hujon tene, janah padas nasiam ma, aha ma na songon na porlu sipadason nasiam hubannami, hubanta ganupan. Syalom banta ganupan. Andohar damai sejahtera Allah tinggal dan beserta dengan jemaat semuanya. Kami bersyukur hari ini bisa hadir di tempat ini. Secara khusus saya agak jarang bisa hadir di tempat ini, kami dari GKPS Cibubur. Saya bersukacita karena ibadah yang demikian baik, homi, dan musiknya luar biasa. Kami bersyukur hari ini dari panitia inventaris resort bisa hadir di tempat ini. Kami panitia yang dibentuk pada tanggal 12 Juni 2020 dan dilantik di gereja ini juga, kira-kira 2 minggu, 1 bulan yang lalu. Terima kasih boleh menerima kami di tempat ini. Secara khusus kepada pimpinan harian Majelis Jemaat yang boleh menyambut kami dengan hangat, walaupun sebetulnya secara waktu kami diberikan satu kali, tapi tadi kami pagi juga boleh hadir dan diterima dengan baik. Ini juga kami syukuri dan bersukacita atas sambutan yang demikian hangat. Bapa Inang haganupan, ijon hanami panitia sihol padaskon sosialisasi terkait dengan kegiatan yang akan diadakan oleh panitia inventaris resort. Ibaen hanami ma temani bani sadari on ai ma pasu-pasu na lang marpusa. Sebetulnya tema on lebih kepada harapan dan doa bahwa walaupun saat ini keadaan demikian berat pasca Covid, tapi kita beriman, lebih tepatnya berdoa, supaya berkat Tuhan tidak putus-putusnya hadir di tengah GKPS Resort Cililitan. Bapa Inang, secara statistik boi padaskon hanami bahwa jemaat kita yang ada di resort i Cililitan bahatni 1.050 jiwa. Dob ai Lubang Buaya 533, Cipayung 935, Cibubur 493, tumpu ma haganupan jemaat i resortta bahatni 3.011 jiwa. Haganupan hita on dilayani oleh tiga full timer, domma itanda hita on, full timer do sidea, ai ma Bapa Pendeta, Pendeta resortta, Bapa Juniaman, Pendeta Juniaman, dob ai Bapa Pendeta Hamonangan, sonai homa Inang PW Lertina Saragih. Bapa Inang haganupan, sidea i resort on oleh jemaat disediakan fasilitas. Adong ma tolu rumah na itempati sidea, dob ai satu unit kendaraan yang digunakan oleh Bapak Pendeta Juniaman. Secara khusus Bapa Inang, terkait dengan rumah, adong dua rumah yang sonari keadaannya baik dan ditempati oleh full timerta. Tapi adong ma satu rumah ai, ai ma na itempati oleh Bapak Pendeta Juniaman, sonari keadaanni sudah kurang layak. Utamani ma ai, anggo ididah hita gambarni di slide berikut on, bahwa bagian atap rumah pakon bagian pintu belakang dan ibagas adong ma na dob rusak, ya, tidak bisa dimanfaatkan lagi dengan maksimal. Jadi songon informasi na iterima hita humbani Bapak Pendeta, bahwa anggo domma ro musim hujan, bocor ma rumah on. Jadi memang Bapak ai, Bapak Pendeta mangkatahon, ya, sidea diberkati Tuhan lah melayani di resort kita. Salah satu tandani ai pada musim hujan, ya, bahat ma ro homa hujan, hujan berkat masuk ke dalam rumah. Halani ai Bapa Inang, mangindo hanami gomos hubani hita haganupan, bahwa panitia akan berencana melakukan dua kegiatan utama. Na parlobei ma ai untuk renovasi rumah, bahatni anggaranni 150 sampai 160 juta, dob ai pengadaan dua kendaraan dinas untuk mendukung pelayanan ni full timerta na lang adong ope kendaraanni. Jadi kebutuhan biaya na iporluhon Bapa Inang bahatni 600 juta, ai ma nongkan rincianni, kira-kira 160 juta igunahon ma ai untuk renovasi rumah, dob ai sisani diadakan untuk pengadaan kendaraan. Dob ai naha ma hita jemaat boi berpartisipasi bani horja na banggal on. Adong ma opat kegiatan na direncanakan oleh panitia. Na parlobei ma ai galangan, songon na sadari on sihol horjahononta. Jadi anggo adong ope hita na lape menerima amplop, hanami mangindo hubani hita, ase boi ma ipangindo hita amplop ai, janah holi boi hita manaruhon hu lobei on. Dob ai iboan hanami do homa proposal. Proposal holi na sihol ondoskononnami hubani pimpinan na adong i gerejanta on. Dob ai banggal ni uhur humbani hita atap panitia. Dob ai na terakhir ma ai malam perjamuan kasih na sihol adahononta di sekitar bulan September. Bapa Inang, kira-kira sonon ma pelaksanaan ni kegiatan on. Pada bulan Juni sampai Juli, imulai hita ma pengumpulan dana sampai dengan Desember. Dob ai, ibagas holong ni Tuhan, anggo isediahon do dana ai, i bulan Juli imulai hita ma renovasi rumah dengan harapan supaya ketika musim hujan holi, sekitar bulan September sampai Desember, domma siap rumah on untuk digunakan dengan layak. Dob ai, rencana pengadaan kendaraan iadongkon hita ma ai di rentang September sampai dengan Desember berdasarkan pasu-pasu ni Tuhan. On ma nomor rekening na dob ibaen panitia, Bank BCA, nomorni adong ijon, holi boi i-share hanami hubanta haganupan, bani hita na sihol untuk berpartisipasi, gomos hanami mangindo dukungan ampa partisipasita haganupan. Na terakhir, Bapa Inang, on ma na songon tonggonami panotap na boi ibaen hanami menjadi dasar iman bagaimana mengerjakan ini. Songon na dob iceritahon hanami nongkan bani ibadah pagi, bahwa saya sendiri ketika ditunjuk menjadi wakil ketua untuk acara ini, saya bergumul. Karena di gereja saya pun, di GKPS Cibubur, menjadi panitia saja saya jarang. Tapi domma diberi kepercayaan untuk mangkorjahon on. Tapi ibaen hanami sada panotap, satu kepercayaan bahwa songon na sihol ipadas holi bani Bapa Panditanta dalam ibadah on, ai ma na Galatia 6 ayat 6. Dan baiklah ia yang menerima pengajaran dalam firman, membagi segala sesuatu yang ada padanya dengan orang yang memberikan pengajaran itu. Ai ma na menjadi panotap hubanta haganupan, bahwa kita, jemaat di Resort Cililitan, harus menjadi jemaat yang bertanggung jawab do homa untuk memberikan fasilitas yang sebetulnya diperlukan dan yang layak. Ase tonggo ni sidea pe boi das hu surga manonggohon hita haganupan, anggo pendukung dan fasilitasni pe boi mendukung homa. Ai ma hata hambannami, terima kasih kepada pimpinan majelis na dob menerima hanami i gereja on, sonai homa jemaat yang menerima kami dengan hangat. Ai ma hata humbannami, iserahkon hanami ma homa proposal hubani pimpinan simbolis bani pimpinanta i tempat on. Terima kasih. Selanjutni iondoskon hanami ma use hubani pimpinan nami. Terima kasih. Ya, jadi hita haganupan kuria ni Tuhanta, domma ipatugah panitia inventaris resort, aha na menjadi tujuan ni sidea das hujon Bapa Inang. Jadi hita olopkon ma i. Nah, jadi bani sadari on, ibagi do hubanta amplop, ai ma nongkan ai ipatugah tene bahwa salah sada cara untuk pengumpulan dana untuk tujuan on, ai ma melalui galangan tolu hali. Nah, on ma holi galangan na pertama, jadi hita haganupan ibagihon amplop banta, adong do cap ni ai tene, jadi isi hita ma banggal ni uhurta, malas ni uhurta Bapa Inang. Tene, janah holi sanggah manggalang hita, baen hita ma ai i kotak hitam. Tene, i kotak na paling pinggir. Iya. Nai ma nini uhurnami, ya sahali nari ihatahon hanami tarima kasih hubani nasiam, hasoman panitia inventaris resort, pos uhur nasiam, sahorja do hita. Ya, jadi 600 juta. Hita nongkan ai 3.000. Iya, boi ma hita marbagi-bagi pasal ai, hita aminhon ma i tene, andohar bani panorang na dob ijadwalhon nasiam, ya boi hita markontribusi secara maksimum bani terlaksana ni kegiatanta i, rencananta i. Tarima kasih ma, hundul ma nasiam tene, santabi. Hita haganupan kuria ni Tuhanta, ibasahon hanami ma na songon penegasan ni warta jemaat banta bani minggu sadari on, 3 Juli 2022. Na parlobei ma ai pasal tugah-tugah. Adong indikasi sonari Bapa Inang bani belakangan on bahwa adong do terjadi kenaikan penyebaran ni COVID-19 i tongah-tongah ni pargoluhanta use. Domu hujai Bapa Inang, dalam rangka menyikapi kejadian atau penyebaran COVID ai, iadongkon do rapat majelis bani ari Rabu tanggal 29 Juni 2022. Keputusanni ai ma sebagai berikut. Na parlobei, untuk pelaksanaan kebaktian mingguta, tetap do ilaksanahon hita dua hali. Pagi, ai ma ilaksanahon hita mulai jam 7 pagi, na paduahon, kebaktian na paduahon maksud nami, ai ma ipungkah bani pukul 9.30 WIB. Untuk kebaktian siang na imulai pukul 9.30 WIB, jemaat na roh ibatasi do Bapa Inang, sonai homa na maposo, sonai homa na terjadi bani keadaanta bani panorang on tene. Bani per sektor ai adalah maksimum 30 halak. Jadi 30 hali 6, 180 halak tene. Nah, jadi ase unang terjadi terlampau padat tene demi menyikapi keadaan na sonari on tene. Janah on pastini harapanta boi melandai, janah iupayahon hita do haganupan on Bapa Inang ievaluasi secara secepatnya. Ya, jadi mungkin dalam satu bulan ini kita terapkan dulu demikian, tapi untuk masuk holi bani bulan Agustus kita akan lihat apakah kita bisa menormalkan kembali tene demi kesehatanta haganupan. Tugah-tugah na patoluhon pasal rapat majelis on keputusanni ai ma tetap ihimbau ase menggunahon masker medis tene. Ya, jadi pake hita ma ai ase tetap hita sehat tene. Kebaktian sekolah minggu tetap ilaksanahon ai ma mulai pukul 9.30. Selanjutni hubani jemaat ase tetap patuh bani protokol kesehatan, termasuk ma ai untuk mengukur suhu tubuh badan dan cuci tangan sebelum masuk ke gedung gereja. Artini adalah bahwa anggo memang hita suhu tubuhni lang normal, ya, nini uhurta i rumah ma lobei hita bani periode on tene markebaktian. Kemudian selanjutni, untuk kebaktian pagi, isarankon menggunahon model B, domma hita laksanahon on nongkan ai tene. Nah, untuk yang di rumah karena kondisi kurang sehat dapat mengikuti kebaktian dengan YouTube GKPS Cililitan. Ya, ai ma na songon hasil ni rapat majelista bani ari Rabu tanggal 29 Juni 2022. Nah, selanjutni Bapa Inang, ai ma untuk partonggoan pangapohon kuria atau kebaktian penghiburan tene. Iadongkon do partonggoan pangapohon kuria hubani sada na maposo ai ma Mike Wijaya boru Saragih, ai guru sekolah minggu, ipamasa bani ari Minggu tanggal 10 Juli 2022, ai ma minggu depan, panorangni ai ma pukul 19 WIB sampai selesai, ianan hita menggunahon Zoom meeting, Zoom meeting GKPS Cililitan. Nah, selanjutni masih partonggoan pangapohon kuria, sihol iadongkon do partonggoan pangapohon kuria hubani keluarga Bapak Broni Girsang pakon keluarga Bapak Boris Girsang, jadi ipasada tene, bani ari Minggu tanggal 17 Juli 2022. 17 Juli 2022, panorangni ai ma seluk selesai kebaktian siang bani minggu ai, diperkirahon mungkin sekitar mulai pukul 11 lewat 15, i ruang sekolah minggu lantai sada tene. Jadi hubanta haganupan, ase roh ma hita bani acara pangapohon ai tene. Selanjutni rapat majelis, sihol do ipamasa rapat majelis bani ari Sabtu tanggal 9 Juli 2022, Tempatni ai ma i GKPS Cililitan, panorangni pukul 9 WIB sampai selesai. Agendani ai ma untuk mengevaluasi pelaksanaan program kerja, pelaksanaan program kerja semester 1, janah upaya-upaya untuk meningkathon kualitas pelayananta untuk masuk bani pelayanan semester 2 2022. Selanjutni, terkait ma pakon purna tugas atau emeritus, sihol ipamasa do acara purna tugas atau emeritus hubani Bapa Sintua Jaberkat Purba, pakon Inang Sintua Asrida boru Saragih, ai ma bani ari Minggu, tanggal 10 Juli 2022. Panorangni ai ma bani ibadah Minggu na paduahon bani tanggal 10 Juli 2022 ai. Dob konsi selesai acara ai, dob konsi selesai acara kebaktianta, iadonghon do acara ramah tamah. Bapa inang hita haganupan, on ma homa na menjadi ontangan banta untuk na mengikuti kebaktian bani hari Minggu tanggal 10 Juli 2022, jemaat terlebih sonai homa age hasoman majelis, ase roh ma hita bani acara ramah tamah ai. Nah, selanjutni penegasan warta atau tingting humbani Pokja Penyuluhan dan Pengembangan Ekonomi. Pokja Penyuluhan dan Pengembangan Ekonomi sihol mangadonghon atau menyebarhon kuesioner hubanta haganupan, bapa inang sonai homa age na maposo ni kuria on. Kuesioner ai holi ai ma bermaksud untuk mengetahui bakat atau minat ni hita sebagai jemaat dalam berwirausaha. Dan kemudian holi idata ma usaha apa yang pernah dilakukan dan juga apa yang akan dilakukan atau yang direncanakan untuk dilakukan. Jadi kuesioner on selanjutni holi tujuannya adalah untuk mengetahui minat dan usaha jemaat dan segera akan melaksanakan seminar wirausaha. Nah, seminar wirausaha sonaha do na kira-kira relevan hubanta tene, konsultasi, pendampingan, pakon piga-piga program na holi ijalankon tim Pokja Penyuluhan dan Pengembangan Ekonomi on, bapa inang hita haganupan. Domu hujai, iojur hanami hubanta haganupan, isebarhon do holi ai kuesioner ai hubanta, i-share melalui sektor-sektor, ase hubanta haganupan, ibagas malas ni uhur ma hita haganupan mangisi kuesioner ai tene, ase adong feedback ni holi hubani tim Pokja Penyuluhan dan Pengembangan Ekonomi ai. Ya, sonai ma bapa inang hita haganupan, na sokon penegasan ni warta jemaat banta bani ari sadari on, sonari masuk ma hita bani doa sapaat. Martonggo ma hita. Marulak-ulak do hanami mangkatahon tarima kasih hu Bamu, Tuhan Naibata Bapa nami, Tuhan na isombah hanami ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Na mangahap do hanami tongon Tuhan panramotion-Mu bani pargoluhan nami siganup ari. Janah Ham do na mambere panorang on bennami tongon Tuhan kuria-Mu GKPS Cililitan. Sonai homa age panitia inventaris resort, boi hanami riap markebaktian ijon tongon Tuhan, mamuji pakon pasangapkon goran-Mu na mapansing in. Tuhan Naibata Bapa nami, bani panorang on, sihol ma hanami tongon Tuhan manonggohon piga-piga hal na marpardomuan bani kuria-Mu, jemaat-Mu i GKPS Cililitan on. Itonggohon hanami do tongon Tuhan orang tua nami na dob lansia, sonai homa age inang Naomi, pakon anak na tading maetek. Tuhan Naibata Bapa nami, tangkas do ibotoh Ham, bani hatuaon ni orang tua nami on, semakin lanjut usiani, ra do terganggu kesehatanni tongon Tuhan. Terbatas ma aktivitas na boi ilahohon. Halani ai tongon Tuhan, ipangindohon hanami do, ielekhon hanami do hubamu tongon Tuhan, ase Ham ma na mangkasomani haganupan orang tua nami in, na tetap mangingathon sidea tongon Bapa bani holongmu. Songon janjimu tongon Bapa hubennami na porsaya, bahwa bani masa tua nami, seng pitah togu-toguonmu hanami tongon Tuhan, tapi ombahonmu do hanami ibagas goluh nami tongon. Ai ma Bapa, na berarti do orang tua nami on lansia on i lobe-lobemu. Padingathon Ham in tongon Bapa hubani partondion ni sidea, ase malas sidea tongon, malas uhur ni sidea tongon Tuhan, menghadapi masa lansia on tongon Tuhan. Janah berarti do orang tua nami on i tongah-tongah ni hanami berjemaat tongon Tuhan, na mamodah-modahi hanami, na mambere nasehat bennami tongon Tuhan. Halani ai Bapa, pasu-pasu Ham pargoluhan ni sidea siganup ari. Sonai do homa Bapa age inang Naomi. Ibagas posisi ni sidea tongon Bapa, na sebagai single parent mamimpin kesada keluarga. Porsaya do hanami tongon Tuhan, ibere Ham do pargogoh, ibere Ham do kemampuan hubani inang Naomi ni kuria nami on tongon Tuhan. Tangkas do in janah boi dididah hanami Bapa haganupan in. Halani ai Bapa, tetap ma pasu-pasu Ham sidea, ase ibagas posisi atau keadaan ni sidea sebagai inang Naomi, tetap malas uhur ni sidea mandalankon tugas-tugas ni sidea, tugas-tugas pelayanan age sonai tugas-tugas siganup ari. Sonai do homa Bapa age anak na tading maetek. Tangkas do ibotoh Ham Bapa, aha na menjadi pergumulan ni anak na tading maetek tongon Tuhan. Ibagas keterbatasan nami tongon Bapa mambere holong nami humbani sidea, Ham do Bapa iontang hanami, na mamasu-masu sidea, na pamalas uhur ni sidea tongon Tuhan. Ase sidea pe tongon Bapa boi magodang, bertumbuh ibagas na dear tongon Bapa bani pargoluhanni. Iserahon hanami sidea haganupan Bapa hu lobe-lobemu. Sonai do homa tongon Tuhan iboban hanami do perekonomian ni anggota jemaatmu. Tangkas do ibotoh Ham Bapa aha na menjadi aktivitas nami, kegiatan nami, horja nami tongon Tuhan. Ragam do pekerjaan na ilakon hanami, jemaatmu GKPS Cililitan on. Ibagas ai haganupan tongon Tuhan, elek nami hubamu. Pasu-pasu Ham haganupan Bapa horja na madear na ihorjahon hanami tongon Bapa. Sai marbuah na madear ma tongon haganupan in tongon Ba. Ase mangkorhon malas ni uhur, pamujion hubamu tongon Bapa, bani haganupan perekonomian ni jemaatmu. Sonai homa age Tuhan, jemaatmu na sedang berulang tahun. Berulang tahun usia ataupun pernikahan Bapa, na lang isobut hanami sada persada sidea. Tapi bagas malas ni uhur ma sidea sonari on tongon Tuhan bani na genap usia ni sidea tambah sataun, bagas panramotion pakon panjagaonmu. Ase tetap ma tongon Bapa Ham mamasu-masu pargoluhan ni sidea. Ase lambin marmalas ni uhur sidea tongon Bapa, ibagas mandalani goluh ni sidea, ibagas haganupan aktivitas-aktivitas ni sidea, parhorjaan ni sidea haganupan tongon Tuhan. Tuhan Naibata Bapa nami, itonggohon hanami do homa Bapa age program jemaat pakon resort khusus ni i kuriamu, Resort Cililitan, GKPS Cililitan tongon Tuhan. Tangkas do ibotoh Ham Bapa na sihol do hanami mangadongkon rapat majelis bani panorang na dohor. Ojur Ham ma paruhuran nami tongon Bapa haganupan majelis, ase boi hanami riap hundul, boi mansahapi, mengevaluasi pelayanan nami na dob ipadalan hanami, na dob ilaksanaon hanami bani semester 1 2022. Janah boi ma itingkathon hanami, bahan menjadi upaya peningkatan nami tongon Tuhan bani pelayanan masuk semester 2 2022 on. Holong atemu tongon Tuhan, bere Ham hasehaton hubennami, bere Ham pamikiran na dear hubennami tongon Tuhan, ase boi hanami Bapa rapat holi bagas na dear, boi mandapothon hasil-hasil na porlu boi ilaksanaon hanami ke depan untuk peningkatan kualitas pelayanan ni jemaat i kuriamu on tongon Tuhan. Sonai do homa Bapa, age na i resort, na tangkas do ibotoh Ham tongon Tuhan, riap do hanami pakon panitia inventaris resort, Resort Cililitan bani panorang on. Domma Bapa ipatugah sidea rencana na madear na sihol siadonghonon nami dalam waktu dekat, dalam rangka renovasi rumah resort pakon pengadaan dua kendaraan resort tongon Tuhan. Bapa, ibagas hasadaon nami Resort Cililitan, porsaya do hanami, tumpakanMu do hanami marsada-sada keluarga lepas keluarga. Janah marhiteihon ai tongon Tuhan, marmalas ni uhur ma hanami mamberehon aha na adong bennami tongon Bapa, untuk markontribusi, untuk mansukseshon haganupan program-program in tongon Tuhan. Iserahon hanami Bapa haganupan hu lobe-lobeMu. Janah saut ma in tongon Bapa songon na isininta ni uhur nami. Janah pamujion ma in bani goranMu. Sonai do homa age Tuhan Naibata Bapa nami, itonggohon hanami do homa jemaat nami na mambere banggal ni uhur. Tuhan Naibata Bapa nami, tangkas do idah Ham Bapa paruhuran ni sidea na mambere in banggal ni uhur hu kuriaMu tongon Bapa. Mangelek hanami tongon ibagas hapolosan ni sidea, ibagas katulusan ni sidea mampersembahon i hubaMu ganupan tongon Tuhan, demi pengembangan pelayanan i kuriaMu on. Elek nami hubaMu tongon Tuhan. Marpasu-pasu Ham haganupan Bapa hubani sidea. Patambah-tambahkon Ham Bapa buah ni horja ni sidea. Ase marhiteihon in ididah sidea Ham do tongon na mamasu-masu sidea Bapa ibani pargoluhanni. Itambah-tambahkon Ham do Bapa pasu-pasu bani na ra mambere hubani kuriaMu tongon Tuhan untuk pengembangan pelayanan i tongah-tongah ni kuriaMu. Tarima kasih ma Bamu tongon Tuhan, tongkin nari pe na sihol Bapa tangaron nami, ambilan na ipadas ni juak-juakMu Bapa Pendeta Novel Saragi, on ma hanami tongon Tuhan, ididah Ham do paruhuran nami haganupan, pake Ham ma paruhuran nami Bapa menjadi tempat hatibalan ni hataMu tongon Tuhan. Janah mulak holi hanami, dapot nami ma tongon Bapa bohal ni partondion, na manjadi bohal nami tongon Bapa ibagas mandalani ari ni goluh nami ke depan ibagas saminggu on. Holong ma ateMu tongon Tuhan, on ma tonggo nami, sempurnahon Ham on Bapa ibagas goran ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ulang marnaloja mambahen na madear, bahat do pasu-pasu ni Tuhan. Sauhur sapanriah ma ganup kuria in, marhasadaon na dear ibagas Tuhan in. Paima itangar hita hata ni Tuhan na iboanhon Bapa Pandita Novel Saragi, mandoding hita Haleluya nomor 348, bait 1 pakon 2. Diatei tupa ma Bamu Tuhan. Tuhan na totap mangkasomani hanami, memelihara pardalanan ni goluh nami. Tuhan na mangkartuki uhur ampa pingkiran nami, manlangkahkon nahei nami hadir ibagas sada persekutuan, janah sada kerinduan, dengar-dengaran akan firman-Mu. Halani in Tuhan Yesus, marsahap ma Ham. Domma sirsir hanami ijon manjalohon hata-Mu in. Amin. Nasiam hasoman saporsayaon ibagas goran ni Tuhanta Yesus Kristus, hata ni Naibata na gabe ambilan banta, tarsurat bani Galatia bindu 6, mamungka humbani ayat 1 das hubani ayat 10. Galatia 6 ayat 1 sampai ayatnya yang ke-10. Dear basa hita secara responsoria, ipungkahkan hanami, ojur-ojur ase marsipadear-dearan. Nasiam sanina, anggo dong tardapot halak ibagas sada panlanggar, nasiam na marpartonduyon ma patorsa-torsahonsi marhitei tonduy halamlamon. Tapi jaga dirimu, ase ulang dihut ham tarlajou. Ai anggo ipajuntul-juntul halak dirini, hape aha pe lang ia, na paoto-otohon dirini do ai. Ai ganup do adong siporsalonni bei. Ulang ma kahou nasiam, seng ra Naibata apasan. Ai ia in itidahkon halak, ai do sabionni. Tapi ulang ma marnaloja hita mambahen na madear, ai na manabi do use hita bani panorangni, anggo seng gabe galek hita sonari. Tarima kasih, singgan jai ma dasni. Nasiam hasoman saporsayaon ibagas goran ni Tuhanta Yesus Kristus, Shalom. Iya, minggu parlobei on da. Shalom. Iya, itu. Minta izin parlobei, hubuka masker konten nih. Iya, karena cukup agak mengganggu juga. Sasintongni memang rosuhan do au marmasker. Pasti do ibotoh nasiam ai halani aha. Karena bentuk masker ini kan tambah otik mancung ni igung diri baen. Cuman halani laho marambilan, ya dibukalah maskernya ya. Pos ma uhur nasiam, ma dua hali au vaksin. Na patoluhon booster. Janah domma homa alumni COVID-19. Jadi sudah isi holi na sihol reunian, boi ma. Bapa inang, hita haganupan, apa ya? Lang pala ipatorang ambilan on kan? Marsombu sihol ma hita. Halani matalar ganupan kan? Iya, ayat 1 das hubani ayat 10, jelas do ganupan. Lang ipatorang pe domma torang ganupan. Amin ma kan? Iya, terima kasih. Mulak ma hubani paragenda. Iya, memang agak-agak gimananya mengkhotbahkan ini, masih nanti kita akan ketemu dengan yang lebih susah menurut Pendeta Novel itu apa. Kenapa agak-agak aneh, agak-agak susah? Salah satu, nokan, domma tercatat dengan baik aha na sihol sibahenon. Salah dua ni, ai ma ketika temata bani panorang on mangkatahon mambahen na madear hubani hasoman, hubani ganup halak. Apakah itu aneh temata ai? Anggo au secara pribadi itu sesuatu hal yang aneh. Kenapa aneh? Jelas itu aneh bani halak na porsaya. Jelas itu sesuatu yang gimana begitu. Masakan iya hita sebagai alamat dari firman Tuhan ini, kita sebagai orang percaya justru ditegaskan mambahen na madear ma hubani ganup halak. Anggo au pribadi, aneh do ai. Bukankah seharusnya itu menjadi natur kita? Bukankah seharusnya itu menjadi bahagian kehidupanta, ditegaskan atau tidak ditegaskan, engkau hidup menjadi pribadi na mangkorjahon, mambahen na madear hubani ganupan halak? Lang adong tawar-menawar ijai. Tapi lihatlah apa yang terjadi dalam kehidupanta on, mesti kali temata menghantar situasi ai i tongah-tongah ni kehidupanta. Dan itu semakin jelas ketika kita melihat siaran televisi, justru halak mangurupi hasoman menjadi sesuatu tontonan, menjadi sesuatu yang aneh. Kan sonai do homa TikTok ai kan nang kan? Ada seorang inang, dia memberi uang ke pengemis. Itu menjadi sesuatu yang hal yang aneh. Itu menjadi sesuatu yang itiga-tigahon. Artinya apa? Jangan-jangan, sekali lagi, jangan-jangan kita tidak lagi berada di dalam situasi mambahen, mangkorjahon na madear hubani ganupan halak. Makanya aku bilang tadi, anak khotbah ini ya, kok diingatkan lagi kita ini? Gak enak aja bilang, masa ikan diajari berenang? Legan mang songon hasoman ai kan, B2 iajari berenang. Kenapa diajari berenang? Ase mago kolesterol ni, ase boi pangan hita nini. Mana bapak? Di belakang. Ngapain? Lagi berenang. Ngapain kok lama kali? Iya, ngajarin B2 berenang katanya. Kenapa? Biar hilang kolesterolnya, biar bisa dimakan gitu. Lang huboto atap na ai do homa gabe rendang babu ya, nggak tahu juga entah itu apanya. Tapi sekali lagi Bapak Inang hita haganupan, tema ini mungkin mengkritisi kita, bahkan halak na porsaya. Jangan-jangan kita tidak lagi berbuat yang baik, yang benar kepada setiap orang dalam kehidupanta. Lalu firman Tuhan ini berlanjut mengkritisi kita, sasintongni on efek dari Galatia 5 ayat 14 itu. Lalu kita sampai di ayat yang pertama itu, nasiam sanina, anggo dong tardapot halak ibagas sada panlanggaron, nasiam na marpartonduyon ma patorsa-torsahonsi marhitei tonduy halamlamon. Itu menjadi sesuatu yang mengkritisi dalam kehidupanta. Karena sering sekali ketika kita melihat orang lain salah, orang lain melakukan ketidakbenaran, kita tidak lagi menjadi pribadi yang hadir untuk memberikan pencerahan hubani. Kita tidak lagi hadir menjadi pribadi na patorsa-torsahonsi. Tapi kita justru menggembar-gemborkannya. Tardapot ia salah, kita tidak datang untuk menasehatinya. Malah hubani halak na legan do hita, malah laho do hita use patugah-tugahkon hubani halak na legan. Si anu ai domma sonon, sonon, sonon. Si anu ai ibotoh ham do domma sonon, sonon, sonon. Padahal firman Tuhan bilang, temuilah dia, nasehatilah dia, ajarilah dia di dalam kebenaran firman Tuhan. Bukankah itu juga yang terjadi dalam kehidupanta? Piga hali ma, ai ma bujur-bujur ni jemaat on kan? Piga hali ma au ikirim TikTok homa, na dong ma sahalak merekam parlaho ni tetanggani. Bagaimana dia cara memarkir mobilnya, bagaimana dia mendidik anaknya, isebarkon homa hubani TikTok ai. Bisa kita bayangkan apa yang akan terjadi. Pasti membuat suasana semakin gaduh. Pasti membuat suasana semakin riuh i tongah-tongah ni kehidupanta. Tapi coba ketika kita hidup di dalam kebenaran firman Tuhan on, kalau ada yang kedapatan melakukan pelanggaran, datangilah dia. Dekatilah dia, nasihatilah dia akan kebenaran firman Tuhan. Sehingga dia semakin disadarkan bagaimana sasintongni manggoluh ibagas hata ni Naibata. Sebab apa na paduahon sihol isobut marhitei ambilanta on tidak lain adalah mungkin one day Anda yang kedapatan bersalah. Ise ma hita na lang marsalah i tanoh on? Siapa kita yang nggak punya dosa? Siapa kita yang tidak punya salah? Iya kan, anak muda? Na maposo? Ya, kalau ketemu temanmu punya pacar yang lain, datangin dia. Nasehatin, nggak boleh begitu, kan pacarmu si anu gitu. Ya, Nang, ya? Iya, begitu ya, Bang, ya? Iya, datangi dia. Jangan langsung jumpain pacarnya. Nggak tahu kau tadi pacarmu di sana, kutengok di sini, duduk di kopi kepala pribadi itu, katanya. Temuin dia, bicarakan baik-baik. Tapi apa yang ketiga? Ihatahon bani ambilanta on, tapi jaga dirimu, ase ulang dihut ham tarlajou. Kenapa, Bapak Inang? Bahwa sering memang kita gagal juga menjadi garam dan terang di tengah-tengah kehidupanta on. Judulni laho padearhon, tapi akhirni hita do use na salih. Bukankah itu sering kita jumpai dalam perjalanan kehidupanta on? Judulni menggembalahon, tapi akhirni igembalahon. Makanya firman Tuhan menegaskan hubanta, jaga ma dirimu. Sebab begitu kuat sekali keduniawian on, sebab begitu kuat sekali hadagingan on, mencoba untuk mempengaruhimu di dalam melakukan sesuatu yang baik bani kehidupanta on. Makanya Paulus penting sekali mangkatahon, jaga ma dirimu. Baik untuk mengajar, baik untuk menasehati, baik untuk menghadirkan kebenaran i tongah-tongah ni kehidupanta. Tapi jauh lebih baik lagi ketika kita saling menjaga diri kita, agar kita tidak terpengaruh dengan keberadaan hadagingon i tongah-tongah ni dunia on. Lalu Bapa Inang pakon haganupan na maposo, ihatahon hubani ambilanta on, marsiurupan ma nasiam mamorsan na borat in. Ai marhitei ni in idalankon nasiam do titah ni Kristus. Bertolong-tolonganlah memikul bebanmu. Kalau bahasa Simalungun mangkatahon na borat, bahasa Indonesia bilang beban. Karena apa? Beban itu bicara tentang benar-benar sesuatu yang berat. Benar-benar sesuatu yang parah. Benar-benar sesuatu yang tidak mungkin boi iporsan sasahalak. Kalau kata berat bani bahasa Simalungun, itu bisa depend on, tergantung kepada. Tapi ketika memakai kata beban, firman Tuhan sihol mangkatahon bahwa itu adalah benar-benar sesuatu na lang boi iporsan sahalaksi. Makanya, bani kebaktian pagi nongkan huhatahon do, marilah berpikir SOS. Setiap orang susah. Berpikirlah bahwa setiap orang susah dan bertindaklah melakukan kebaikan kepada setiap orang. Coba kalau setiap kita berpikir bahwa setiap orang susah, pasti kita tidak berpikir, "Ah, ini nggak butuh bantuan. Oh, ini orang lain," katanya. Enggak. Tapi pikirkanlah bahwa setiap orang itu adalah orang susah. Susah itu bisa tanda petik. Mungkin secara materi dia punya. Tapi secara iman, belum tentu. Secara iman dia kuat, mungkin. Tapi adong panorangni, dia terhempas. Kita tidak bisa tahu. Tapi ketika kita berpikir bahwa setiap orang susah, maka hati kita pun, pikiran kita pun akan tergerak gabe sipangurupi hubani halak na legan i luar dirita. Apalagi kita sampai kepada situasi bani panorang on. Bukankah kita semua orang susah? Siapa yang tidak terhempas dengan COVID-19 on? Semua terhempas, perekonomian luluh lantak, kontraktor hancur-hancuran. Bahkan na terbesar pe Indonesia on salah sada na terbesar kewalahan membagi, menggaji karyawanni. Banyak harus yang pulang kampung. Semua kita orang susah bani panorang on. Negara-negara juga semakin terhempas. Bukankah sangat menggetirkan? Bangga ma hita mangidah presidenta hu Rusia, hu Ukraina. Hape dob konsi misir han Ukraina, mintor dohot ma bom yang menyusul. Untung do lang i huta na dos. Sanggah presidenta ijai. Bukankah itu gambaran kesusahan na ididah hita bani pardalanan ni kehidupanta on? Maka benarlah apa yang menjadi temata bani panorang on. Berlomba-lombalah melakukan kebaikan itu. Marsiurupan ma mamorsan na borat in. Sebab sering diganti do peribahasa ai kan. Ringan sama dijinjing, berat sama dipikul. Anggo ai na tongon do ai. Na realita, ringan sama dijinjing, berat. Dayok pe digut ma mangkatahon ai. Berat sama tarokon. Ya, itu yang terjadi dalam perjalanan kehidupanta on. Makanya mesti kali Paulus mangkatahon, marsiurupan ma nasiam mamorsan na borat in. Bahkan lebih tegas lagi ihatahon, marhitei ni in idalankon nasiam do titah ni Kristus. Perintah firman Tuhan, perintah ni titah ai, marsiurupan ma mamorsan na borat in. Kalau kita bertanya bagaimana kita menyenangkan Tuhan, kalau kita bertanya sonaha do mandalankon titah in, marsiurupan ma. Bertolong-tolonganlah menanggung beban, menanggung siporsahonon ai. Karena kita tahu akan terasa ringan ketika kita semua saling bergandengan tangan. Bahkan sada lagi buktini na hita na susah. Apa itu? Pajumpah pe pakon pandita. Songon manantang ma sonari kan? Horas pandita nini. Ih. Susah nggak? Susah dong. Masa ketemu pendeta begini? Di mana-mana ketemu pendeta, nyalam. Iya, Bapak. Itu enaknya di Cililitan ini. Iya, itu salam Covid. Tapi itu kan sesuatu yang menyusahkan kita. Kalau kita mau jujur. Bukankah sesuatu yang hal yang susah? Anggo sapari, anggo halak cuci tangan, berarti mau? Sonari? Lalap cuci tangan, mangan lang ra, mangan lang ongga. Anggo i Medan ihatahon ma ai uak-uak makan salak. Pala awak. Susah, susah. Loja ma parinangon marmakeup kan? Atap aha ma itempeli i wajahni ai. Tapi ijai hu darat, ipake maskerni. Jadi sekarang ketahuan itu masker siapa, perempuan apa laki-laki. Anggo adong lipstiknya, adong godong berubah warna ni masker ai. Ya, parinangon ma on begitu ya. Bukankah nggak semakin susah? Anggo sapari halak laho mangan, ulang lupa martonggo, sonari ulang lupa buka maskermu da nini kan. Kalau dulu kan orang bilang, ulang lupa martonggo da Bapak. Kalau sekarang, ulang lupa membuka masker da. Karena nggak banyak juga. Ada-ada saja yang ketahuan, yang kedapatan, mintor ipangan, masker do hape nini, buka lagi. Minum juga begitu, adong hape masker nini kan. Susah kita, benar susah kita. Maka sekali lagi firman Tuhan mangkatahon hubanta, marsurupan ma mamorsan na borat in. Dan ayat ketiga semakin dalam lagi mangkatahon, ai anggo ipajuntul-juntul halak dirini, hape aha pe lang ia, na paoto-otohon dirini do ai. Tapi ganup ma mamareksa horjani bei, jadi halani dirini tumang ma ia mamuji-muji diri, sedo halani na legan. Apa yang mau disebut dalam kebenaran firman Tuhan itu? Sebab sering sekali kita berada di dalam posisi, di dalam situasi bahwa kita mementingkan diri sendiri. Tidak perlu mangurupi halak na legan. Kita selalu berada di dalam situasi bahwa hita ma na perlu iperhatehon. Makanya firman Tuhan menyapa, anggo ipajuntul-juntul halak dirini. Merasa dia lebih. Merasa dia yang seharusnya. Padahal kita hadir, engkau ada untuk orang lain. Songon hata ni Paulus ai do ai. Aku hidup bukan untuk diriku lagi. Aku hidup juga untuk orang lain. Aku hidup juga untuk Kristus dalam perjalanan kehidupanku. Ai do ase ihatahon ulang pajuntul-juntul diri. Jangan merasa engkau yang seharusnya engkau lebih dari orang lain. Semua orang equal. Semua orang setara i lobei-lobei ni Naibata. Dan kita tidak bisa hidup untuk diri kita sendiri. Ai do ase jari kita pun dibuat Tuhan berjarak. Karena suatu saat kita akan butuh ada kekuatan yang saling marsijoloman menjalani kehidupanta on. Itu mau Tuhan pesankan dalam kehidupan kita. Dan ini adalah penyakit yang membuat orang lang ra marsiurupan. Ai ma pajuntul-juntulhon diri. Ai ma kesombongan, ai ma keangkuhan i tongah-tongah ni persekutuanta. Maka firman Tuhan mangkatahon, ulang pajuntul-juntulhon diri. Karena apa? Adong do ganupan siporsanonni. Bahkan lebih lagi mangkatahon, tapi ganup halak ma mamareksa horjani bei. Coba setiap kita memeriksa diri kita sendiri. Itu akan menjadikan persekutuan kita indah. Jangan tanya apa yang dilakukan oleh orang lain bagimu. Tapi tanyalah, apa yang sudah engkau lakukan bagi orang lain? Jangan pernah mengkritisi apa yang dilakukan orang kepada gerejamu, kepada ibadah ini. Tapi kritisilah apa yang sudah Anda berikan kepada gereja ini. Bukankah ada-ada saja orang yang mengomentarin gereja dengan persekutuannya, tapi dia tidak pernah mau masuk gereja? Musim Covid, mambaen ma status kan? Ya, siholan ma diri, mapiga dokah, lang ibadah i gareja. Ibuka ma ibadah. Tarida do? Ehe, tarida pe lang. Tapi status nai ma. Siholan ma diri pajumpah, siholan ma diri marsermon, nini homa kan? Tapi kenyataan itu jauh dari apa yang diperbincangkan di dalam kehidupanta. Ayat 6 on ma nongkan na huhatahon ai na borat in. Idingat nasiam do ayat 6 nongkan? Ai do na ihatahon ni panitia inventaris nongkan. Bisa dimunculkan? Iya, ayat 6. Dan aku bilang kemarin sama Pendeta Juniaman minggu lalu, "Bang, gantilah aku di Cililitan itu. Lain kalilah aku di Cililitan." Lalu dibilang, "Gak boleh, Bang, harus abangnya." Apalagi udah sempat diwartakan. Kenapa? Halani hubasa ayat 6 on. Skip kita ma itu nih. Tapi patut do na niajaran bani hata ni Naibata, oh, maningon sintua do patorangkon on, ulang hanami pandita. Jadi, inotang ma Bapa Sintua Jaberkat hujon tene, mangambilankon on. Kan berat kali ini kan? Beratlah, anggo i karismatik hita pak do au mangkatahon on lebih lantang. Tapi kita gereja suku ini. Ini firman Tuhan. Inang tanggung jawab ya. Oke, kita lanjut. Firman Tuhan mangkatahon, patut do na niajaran bani hata ni Naibata, mambere hubani sagala artani bani na mangajarisi. Bapa Inang, gak butuh tafsiran ini. Gak butuh terjemahan ini. Ya, gak tahu juga aku makna batuk itu apa. Ya, kalau ini gereja karismatik, ini gampang sekali untuk mengkhotbahkan ini dan saya berani buka bayar untuk ini. Karena sekali lagi ini tidak butuh terjemahan. Ini sesuatu yang dikatakan oleh Paulus marhitei Tonduy Napansing bahwa memang parambilan-parambilan ai, pengajar-pengajar kebenaran firman Tuhan itu akan mendapatkan berkat dari orang yang mendapatkan pengajaran itu. Ah, paturut ma sonai, kan gajian do pandita ai. Ah, sudahlah. Kan adong do gajini. Kan sakit kali telinga mendengar itu kan. Lalu banyaklah kami ini menjadi peminta-minta berjubah dengan menjual keprihatinan. Sebenarnya saya pribadi juga tidak suka dengan hal itu. Tapi di satu sisi juga kita melihat jemaat ini Kalau pendetanya nggak minta, nggak mau juga ngasih. Benar nggak? Ya, memang kalimat kan ibotoh huria in do ai, lang pala mangindo nasiam, ibotoh huria in do aha na porlu bani nasiam katanya. Na paima-ima. Kalau saya berani khotbahkan ini, ya mudah-mudahan selama saya di resort ini pun tidak pernah saya meminta-minta. Tapi kita kan tidak bisa bicara diri sendiri. Tapi kita bicara komunal, kita bicara tentang hamba Tuhan. Sebab memang sering kami terjebak di dalam situasi ai. Kita menjadi pengemis-pengemis berjubah. Karena itu yang terjadi dalam kenyataan nih. Pindah hita diri hubani resort na legan. Icaritai tong pandita. Rencanani pensiun ijon do nini. Jadi ibere hanami ma tanoh. Urah. Hape dong posi ai. Pindah do homa pandita ai. Ijual homa tanoh ai. Lebih mahal lagi. Mangoto-otoi do lalap pandita on katanya. Awak yang datang ke situ, awak jadi korban. Ya, itu terjadi dalam perjalanan kehidupanta. Hanami parambilan-parambilan on, hanami pengajar-pengajar firman Tuhan ini. Syukurlah tadi rumah resort kita terpampang di sana. Dan kita melihat itu. Dan lihatlah bagaimana jemaat menuntut, tanda petik ya, pengajar-pengajar, pandita-pandita ini. Pengennya pendeta itu hangat kayak rice cooker, hangat terus. Khotbahnya berapi-api. Khotbahnya update. Basarni luar biasa. Pernah nggak membayangkan bagaimana pendeta menyiapkan khotbahnya? Ketika dia mempersiapkan khotbah, mintor ro ma back sound. Ia bah satetek na otik do i. Halani manek teke mana atas kan? Tapi kita mau khotbah pendeta itu berapi-api semangat, bla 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 gitu. Memang tak ikutnya pendeta ini perkembangan zaman ini. Tapi lang ibere hita buku hubani. Naha do lalap marmesin ketik pandita on, sonari domma zaman aha nini. Tapi lang iboli hita laptopni. Jadi serba gimana gitu ya. Makanya kubilang tadi agak susahnya mengkhotbahkan ayat 6 ini. Cuman inang bilang, terpaksalah kukhotbahkan juga kan. Kan susah kali itu kan. Ketemu dengan satu orang sintua. Jenges jasmon tene bapa. Marosuh ham pandita nini. Ayo kita jahitkan katanya. Memang baiklah. Kita bersukacitalah untuk itu. Tapi bukankah itu juga menjadi pergumulan, apalagi hubangku secara pribadi? Kenapa? Ternyata manobut goran pe pandita sanggah marambilan, katanya ada sesuatu di sana. Padahal aku tidak pernah punya sesuatu di sana. Anggo husobut goran ni sahalak bapa, sahalak sintua, lang adong vested ijai. Cuman ketika ngumpul, wah, isobut kam ge goran ni, cair ma nini. Ih, ai aku ma don. Apa nggak gawat kan? Bukan gawat aja, udah gaswat ma. Baik ko kita ma masuk grup Hobas. Adong ma ijai inang martiga-tiga adong bapa. Lalu kita pesan. Berapa nang? Oh, lima ai pandita nini kan? Kita tunggu-tunggu, sampailah di rumah. Sedia nang, mana nomor rekeningnya biar kita bayar? Ah, lang pala pandita. Satu sisi kita bangga, kita senang. Tapi di sisi yang lain ketika kita membeli, kita mau menolong, benar-benar mau beli. Kan jadi serba susah. Udahlah ya, ayat 7 lah ya. Repot kita dibikin itu. Intinya, Bapa Inang na maposo, tidak lain adalah pemberita firman Tuhan itu hidup dari pemberitaan firman Tuhan itu. Apalagi hita gereja suku. Anti kali kita ini kalau pendetanya punya sampingan, benar nggak? Pelihara ternak saja kita juga jadi perguncingan. Urusan do pandita i hubani dayok ni ai daripada hubani nami on ini. Mase lalap lang pindah pandita in. Bahat babu ini, ini. Iya. Cemana pulanya kami ini. Gabe holongan ma hubani B2 ai daripada. Wah. Udahlah ya, berat kali itu nanti itu. Lalu kita sampai kepada ayat yang ketujuh. Na papituhon mangkatahon, ulang ma kahou nasiam, seng ra Naibata apasan. Ai Ia in itidahkon halak, ai do sabianni. Lalu ayat ke-8, na manidahkon bani dagingni, manabi do humbani dagingni pakon selanjutni. Hukum tabur tuai itu, itu benar terjadi dalam kehidupanta. Pitah Beruri pe solima do mangkatahon daun semangka berdaun sirih. Jujurlah dalam kehidupan ini. Kalau bibit kacang panjang kita taburkan, kacang panjang yang tumbuh. Jangan berharap yang lain. Tuhan juga mau menegaskan hubanta bahwa ketika kedagingan itu yang menguasaimu, maka kedagingan itu yang akan menguasai kehidupanmu. Tapi setiap orang yang hidup di dalam Roh, dia akan hidup di dalam Roh dan diarahkan dan dikendalikan oleh Roh itu. Firman Tuhan menegaskannya. Apa yang kita taburkan? Siapa menabur angin, dia akan menuai badai. Itu hukum yang tidak terbantahkan dalam kehidupan tau. Hassi pe na sihol isobut na paduahon marhitei situasi ai, songon na ihatahon bani ayat 9 ai, ulang marnaloja hita mambahen na madear, ingin dikatakan bahwa sekecil apapun, sesederhana apapun, Matius 25 ayat 40 mangkatahon ai, sasanggir gelah na ibere ham hubani halak na membutuhkan, itu Tuhan perhitungkan. Sasanggir gelah. Itu bukan bicara sesuatu yang banyak. Itu bukan bicara tentang kuantitas, tapi itu bicara tentang kualitas. Dan Tuhan membutuhkan itu. Bahkan Tuhan mengatakan, ketika engkau mangurupi marpambahenan hubani halak na susah, na miskin ai, na hu Bangku do ai, kata Tuhan Yesus. Maka Bapa Inang, jangan pernah berhenti melakukan yang baik. Berhenti marsibere-bere, berhenti marsiurupan, berhenti untuk berbagi di dalam kehidupan ta on, ulang marnaloja. Tuhan memperhitungkannya. Dan ini sekali lagi bukan bicara tentang pahala, tapi ini bicara tentang anugerah Tuhan, ini bicara tentang berkat Tuhan. Bahwa kita telah lebih dahulu menerima berkat Tuhan, anugerah Tuhan, maka selayaknyalah orang-orang yang diberkati berbagi berkat untuk kehidupan orang-orang di sekitar kehidupannya. Bilanglah amin. Memang asal marbagi-bagi ma ihatahon agak susah maka. Dibilang ke amin kan pun semangat kan, tambahlah setengah jam lagi kan. Lalu kita sampai ke ayat yang ke-10. Apa itu? Ai pe halani sompat ope, horjahon hita ma na madear bani haganup halak, tapi bueinan ma bani hasomanta sahaporsayaon. Yang pertama aku mau garis bawahi, halani sompat ope. Mumpung Tuhan masih beri kesempatan Bapa Inang na maposo, apapun itu, kebaikan, kebenaran di dalam firman Tuhan, lakukanlah. Mumpung Tuhan masih beri kesempatan bagimu. Iya. Pas do songon doding ai kan. Haholongi inangmu mumpung masih ada kesempatan. Tadi sedikit bercandanya aku sama seorang inang, minta didoakan, orang tuanya sudah 75 tahunan ke atas. Ase sehat dan ganjang umur. Ya, biar sehat lah gitu. Lalu aku tanya, "Benarkah itu permintaanmu, Nang? Ase sehat?" 75 tahun loh. Dan ada lagi yang 82 tahun, orang tuanya sakit-sakitan. Tapi tetap masih didoakan panjang umur, sehat. Kenapa kita tidak berani untuk bicara tentang, "Tuhan, Engkau begitu baik. Berilah yang terbaik kepada mamaku ini, berilah yang terbaik kepada bapakku ini." Kasihan loh orang tua kita. Sudah 80 tahun, 90 tahun, tapi kita selalu memaksa dia. Padahal itu bukan hanya membebani dia, tapi juga membebani orang lain di sekitarnya. Jangan-jangan kita di situ juga egois. Jangan-jangan di situ kita juga egosentrisme. Kita hanya memakai sudut pandangan kita. Kenapa kita tidak ganti redaksinya saja dengan mengatakan, "Tuhan, yang terbaiklah yang terjadi sama mama bapakku ini. Jangan minta lagi panjang umur. Ganjang pe umurni." Ya, itu juga bagian dari berbuat baik. Itu juga bagian dari menunjukkan kasih itu. Itu juga menunjukkan kepedulian hubani orang tuanta. "Nggak apa-apalah, yang penting mama masih ada yang mau kami tengok-tengok," kata. Iya, boneka, tengok-tengok. Iya kan? Anaknya susah, parumaennya susah, bolak-balik rumah sakit dan lain sebagainya. Mungkin kita harus berani untuk merubah redaksi itu. Tapi sekali lagi, mumpung Tuhan masih beri kesempatan. Halani dong do holi panorangni, kita tidak bisa lagi melakukan kebaikan dan kebenaran firman Tuhan itu. Patuduhkon buti holongta ai hubani halak na legan. Sekali lagi, ini bukan hanya bicara tentang materi, ini bukan hanya bicara tentang sesuatu harta benda. Tapi apa yang sudah engkau lakukan sebagai bahagian hadirmu i tongah-tongah ni kehidupanmu, mumpung Tuhan masih beri kesempatan. Biasanya lagu ni lansia do on kan, "Hidup ini adalah kesempatan." Ah, berarti lansia ma ai nini kan. Lagu wajib nini. Tapi sekali lagi, garis bawahilah, mumpung masih diberi kesempatan. Lalu na paduahon, horjahon hita ma na madear bani ganup halak, tapi buenan ma bani hasomanta sahaporsayaon. Kenapa bicara buenan ma hubani hasomanta sahaporsayaon? Karena memang daripada gabe partolsuon, daripada gabe batu sandungan, yang terbaik itu yang seimanlah. Akan lebih gampang untuk memahaminya. Oh, dia peduli dengan kita. Karena kalau kita buat sama orang yang bukan seiman dengan kita, itu akan menjadi tanda tanya. Maka dikatakan, buenan ma hubani na sahaporsayaon. Lalu apa yang kedua yang mau dikatakan? Parlobei ma hubani lingkungan terkecil. Lingkungan terdekat dengan dirimu. Jangan sampai engkau selalu berpikir global dan bertindak global, tapi lokal, ek lokal, lang adong ihorjahon hita. Masakan iya, bapak ini ngomong sama istri tetangga bisa berjam-jam. Sama istri sendiri. Sampai teriak inang dari rumah. "Napa, hutarukkon ma kopi on hujai, ase lalap ho ijai marbuali en." Sama istrimu kau ngomong masih menit ke-9, mabulisah ho nini katanya. Bah, inang-inang ni halak in, weh, mintor ma ho, nini kan. Jangan sampai seperti Ngenges ai kan. Aha do Ngenges? Iya, film Ngeri-Ngeri Sedap ai kan. Iya, buat yang tidak menonton, maaf ya. Bayangin, ada seorang inang yang mengatakan, "Sudah kupendam, kupendam, kupendam selama ini." Ya. Anggo au malas do uhurku Cililitan on, lang adong inang parinangon na tertekan batin ijon kan? Lang adong. Ya marbalos nasiam. Pitah geleng kepala do, tapi lang marluar. Nah, do menerjemahkon ai. Tapi bagas uhur, au mamboto-botoi pandita. Bapa inang, mulailah dari diri sendiri. Songon lirik dodingta ai do ai kan, kumulai dari diriku sendiri. Amin. Tuhan memberkatimu. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, bani hata-Mu na gabe kekuatan bannami, bahwa hadir kami adalah pribadi yang marsiurupan, bertolong-tolongan, bahkan lang marnaloja mambahen na madear hubani haganupan halak tanpa memandang. Hassi pe ipungkah ma ai hubani hasomannami sahaporsayaon, lingkaran terkecil dari kehidupannami. Bahkan dimulai dari kami menghargai diri kami sendiri, bahwa hadir kami begitu berharga di mata Tuhan, sehingga kami memahami arti hadir kami. Tuhan mau pakai setiap kami patuduhkon bukti holong-Mu i tongah-tongah ni kehidupannami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. Bani panorang on, idingat hanami do hasomannami na terbaring lemah di dalam sakit penyakitnya, di dalam proses pemulihan bani pardalanan ni goluhni. Jennifer Sinaga lagi pemulihan di rumah, Inang Sintua Les Mariani Purba lagi pemulihan dan rawat jalan. Inang Sintua Abina boru Simarmata yang sedang pemulihan di rumah. Inang Saurina boru Garingging pemulihan di rumah. Ai ma inang simatua ni Bapa Sintua Adiwarta Saragi pakon Inang Armina Purba. Orang tua ni sintuanami Sintua Wildian Sumbayak, sonari pemulihan di rumah i huta. Tuhan, Engkau mengenal setiap mereka. Halani Ham do simada kehidupan ni sidea. Biarlah Tuhan Yesus, kekuatan na hun Bamu gabe kekuatan hubani sidea pribadi lepas pribadi, menumbuhkan semangat yang baru dalam pengenalan yang indah pasal Ham. Jangan biarkan mereka larut dengan sakit penyakitnya. Tapi ada mata, ada pikiran, ada hati, jiwa mereka yang terarah kepada Tuhan. Sumber kuat di dalam kehidupan ni sidea. Engkau merangkai kembali organ-organ tubuh mereka. Engkau merangkai kembali, menata kembali pembuluh-pembuluh darah mereka. Sebagaimana yang Tuhan mau terjadi dan yang terbaik untuk setiap mereka. Kami percaya rencana Tuhan, ai ma rencana na tang sidearan, ihadirhon Ham ibagas kehidupan ni sidea. Kami juga mengingat orang tua kami, lansia, na hurang sehat, Bapa Sintua Doloksen Sitopu, Inang Nyonya Tarianus Damanik, Inang Rosmida Purba, Inang Sintua Merina Saragi, dan Bapa Pulo Samosir. Tuhan, bani hatuaon ni sidea, songon hata-Mu, 70 tahun, tapi setelah itu, hal-hal yang mereka alami akan menjadi bagian dari proses hatuaon ai. Mereka menjadi menua, dan dagingnya menjadi lemah, lang songon sapari be. Tapi biarlah Tuhan Yesus, tangan-Mu yang kokoh, penuh dengan kemenangan itu, menuntun setiap mereka. Sehingga masa tua pun menjadi masa pribadi yang bersaksi. Ise do Naibatani, siapa Engkau Tuhan Yesus yang selalu menuntun langkah-langkah kehidupan mereka. Sehingga semakin tua pun justru semakin menjadi berkat bani pardalanan ni kehidupan ni sidea. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. Ondos hu tangan-Mu ma hanami on haganupan. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani 2 Korintus 9 ayat 7. Ganup ma jinuljul ni uhurni, ulang ma humbani borat ni uhur atap halani paksa. Ai ihaholongi Naibata do halak na malas uhur mambere. Sonari ondoskon hita ma galanganta hu lobei on. Hasadaonta in, damei-Ni in ma manrahut paruhuranta, i do puhur ni batar-batarta in. Damei-Ni in ma manrahut paruhuranta, i do puhur ni batar-batarta in. Siap ma hita sauhur martangkap tangan, ibagas damei na humbani Tuhan i. Marpangarapan tongtong bai horja ni Tuhan, hataridahan ni hasintongan i. Marpangarapan tongtong bai horja ni Tuhan, hataridahan ni hasintongan i. Porsaya ma hita bai tonah ni ambilan, in ma hata ni Tuhanta Jesus i. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pardear layak, janah na unja hubannami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horjanami das hubani sadari on. Sonari, ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujiannami hu Bamu. On pe, sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Bamu sadokah ni dokahni on, o Jesus Tuhankin. Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma nasiam, janah hupabangkit do hanima ase laho hanima marbuah, anjaha ase totap buahnima ai. Ase ibere bannima sagala sipindoonnima humbani Bapa in marhitei goranKu. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bogini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bogini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen. Horas ma banta ganupan. Hubani nasiam majelis sektor 5, pemerhati ase mangetong galangan. Hubani nasiam majelis sektor 5. Jadi hubanta majelis, riap ma hita mangetong galangan lobei. Halani agak bahat.